M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye lero Loweruka limene Ambuye Yesu akuyitana Levi, okhometsa msonkho. Ambuye Yesu akubwereranso ku nyanja. Okhometsa msonkho Levi akuyitanidwa ndi cholinga chonena kuti akhale mmodzi mwa ophunzira Ambuye Yesu. Leronso Ambuye Yesu akuyitananso inu. Leronso Ambuye Yesu akuyitananso ine. Sindiye kuti sakudziwa zofooka zanu, sindiye kuti sakudziwa zofooka zathu, koma tonsefe ali nafe ntchito. Mu mpingo wathu leronso timakondwerera Amayi Maria. Tsono Amayi Maria amene nawonso anagwiritsidwa ntchito ngati chipangizo chobweretsa chipulumutso pobala Yesu Khristu, anali munthu mnzathu, komabe adakomera Mulungu. Nafenso, Mulungu pamene akufuna atigwiritse ntchito, tiyeni tiyesetse kuti mu zochita zathu timukomere Mulungu ngati mmene Amayi Maria adachitira. Ndipo mawu athu oyamba a lero akuchokera mu buku loyamba la Samuel, Samuel mutu 9 kuyambira ndime ya 1 mpakana ndime ya 4 kukapitiriza ndime ya 17 kulekezera ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Godfrey Mafaiti kuchokera ku St Clara Outstation, Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Maliko, Maliko mutu 2 kuyambira ndime ya 13 kulekezera ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father John Enock Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a m'buku la 1 Samueli mutu 9. Panali munthu wina wotchuka wa ku dera la Benjamini, dzina lake Kisi, mwana wa Abieli, mwana wa Zerori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afiya, wa fuko la Benjamini. Iyeyo anali ndi mwana dzina lake Saulo, mnyamata wokongola. Pakati pa Aisraeli onse, panalibenso mnyamata wokongola kopambana iyeyo. Anali wamtali, kotero kuti anthu ena onse ankamugwa m'mapewa. Tsiku lina Kisi adaona kuti abulu ake asowa. Choncho adauza Saulo kuti, Tenga mmodzi mwa anyamata antchitowa, munyamuke, mukawafunefune abuluwo. Iwo adabzola dziko lamapiri la Efereimu ndi la Salisa, koma osawapeza. Kenaka adabzola dziko la Salimu, kumeneko kunalibenso. Adabzolanso dziko la Benjamini, koma osawapezabe. Samuele ataona Saulo, Chauta adamuuza kuti, Ndi ameneyu, munthu ndidakuuza uja. Ndiye amene adzalamulire anthu anga. Tsono Saulo adayandikira Samueleyo ku chipata namufunsa kuti, Zikomo, kodi kunyumba kwa mlosi nkuti? Samuele adamuyankha kuti, Mlosiyo ndine. Tsogolaniko ku kachisi, poti lero mudya nane, ndipo mawa ndikuuzani zonse zimene zili mumtima mwanu. Kenaka ndidzakulolani kuti mupite. Tsono Samuele adatenga nsupa ya mafuta nathira mafutawo pamutu pa Saulo. Ndipo adampsompsona nati, Chauta akukudzoza kuti ukhale mfumu ya anthu ake Aisraele. Udzalamulira anthu a Chauta ndi kuwapulumutsa kwa adani owazungulira. Chizindikiro chakuti Chauta wakudzoza kuti ukhale mfumu yolamulira anthu ake ndi ichi. Mawu a Ambuye. Yesu ayitana Levi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Yesu adapitanso ku nyanja. Anthu ambirimbiri adafika komweko, ndipo iye adayamba kuwaphunzitsa. Pamene Yesu ankayenda, adaona Levi, mwana wa Alifeyo, ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, "Iwe unditsate." Iye adanyamuka nkumatsatadi. Tsono pamene Yesu ankadya m'nyumba mwa Leviyo, panali anthu ambiri okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa odzadya nawo ndi Yesuyo ndi ophunzira ake. Anali anthu ambiri ndithu amene adatsagana naye. Pamene aphunzitsi amalamulo a m'gulu la Afarisi adaona kuti Yesu akudya ndi anthu ochimwa ndiponso ndi anthu okhometsa msonkho, adafunsa ophunzira ake kuti, "Bwanji akudya pamodzi ndi okhometsa msonkho ndiponso anthu ochimwa?" Yesu atamva zimenezo adawayankha kuti, "Anthu amene ali bwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Inetu sindidabwere kudzayitana anthu olungama, koma anthu ochimwa." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akupitanso ku nyanja, ndipo tikumva kunena kuti anthu ambirimbiri akufika ku nyanja kumene Ambuye Yesu aliko. Koma chimene chikudabwitsa is the choice of Christ. Out of the many, Christ is choosing a tax collector. Pakati pa anthu ambiri amene adapezeka ku nyanjaku, Ambuye Yesu akusankha odulitsa msonkho. Odulitsa msonkho amaoneka kuti ndi anthu amene anali ochimwa. Kodi kuchimwa kwawo kumabwera pati? Kuchimwa kwawo kumabwera mu zigawo izi. Poyambirira, kumbukirani kunena kuti panali ziweto zovomerezeka zimene zimayenera kuti ziperekedwe ngati nsembe mu tempile. Kupatulako ziweto, padalinso ndalama ina imenenso idalinso yovomerezeka kuperekedwa ku tempile. Ndi chifukwa chake ku tempile ya ku Yerusalemu kuja kudali anthu osinditsa ndalama ambirimbiri, kudali anthu amene amagulitsa ziweto zosiyanasiyana, kutenga ziweto wamba nkumasinthanitsa ndi ziweto zoyenera kuperekedwa nsembe mu tempile, kutenga ndalama wamba kwa anthu nkumawapatsa ndalama yoyenera kuperekedwa ku tempile. Chifukwa chonena kuti panali ndalama imene inali yoyenerera kuperekedwa ku tempile, ndalama zina zimaoneka kunena kuti ndi zodetsedwa. Munthu ukazigwira, nawenso umakhala kuti wadetsedwa. Ndiye ma tax collector, anthu okhometsa msonkho, amagwira ndalama zosiyanasiyana. Chifukwa chonena kuti amagwira ndalama zosiyanasiyana, so amatengedwanso kunena kuti nawonso ndi odetsedwa. Komanso anali odetsedwa chifukwa cha khalidwe lawo. Iwo aja malipiro awo nthawi zambiri imakhala komishoni. Amati amawauza kunena kuti ifeyo kunoku mudzibweretsa mwachitsanzo K1000 pa tsiku. Iwo aja amayesetsa kunena kuti apeze 1500. 500 kwachawo imakhala yawo. Koma kuonjezera apo, inanso amatchajanso kwambiri ndi cholinga chonena kuti ndalama yolowa mu nthumba yawo ikhale yambiri. There was exploitation. They were exploiting people. Amawachitira nkhanza anthu pomawatchaja ndalama zambiri ndi cholinga chonena kuti nawonso atenge ndalama zambiri. Ndiye chinthu chachiwiri chimene chimawapangitsa iwo kuti akhale odetsedwa. Komanso kuposera apo, amatengedwa ngati ndi mkwapulo wa ulamuliro wa Chiroma. Chifukwa ndalama zonsezi zimati zikatoleredwa, zimaperekedwa to the Roman Empire. Ndiye anthu aja samafuna, anthu a mitundu ina samafuna kumapereka msonkho ku boma la ku ufumu wa Chiroma ayi. Koma kudzera mwa anthu awa odulitsa msonkho amakakamizidwa kuti zivute zitani atero. Anthu samawaonera kukondwa. Amawatenga kuti ndi ochimwa. Amawatenga kuti ndi olephera. Ndi munthu ngati ameneyu amene Ambuye Yesu akumuitana pakati pa chipiringu, pakati pa gulu lambiri la anthu, nkusankhapo odulitsa msonkho. Kodi zimenezi zikutiphunzitsa chani lero? Ambuye Yesu angathe kugwiritsa ntchito wina aliyense ngati gwero la chipulumutso. Lero Pakati pathu timalandira malangizo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana. Ena mwa iwo zidakwa. Dziloleni zidakwa zikulangizeni, chifukwa Mulungu angathe kudzigwiritsa ntchito. Ena mwa iwo mwina azimayi oyendayenda, nkubwera ndithu, gathering the courage, nkutipeza ife ngati ansembe. Ife nkuyika usembe wathu apa, nkuwayika iwowo apa, nkumaona kuti akuchepera kaba akuchepa. Aloleni agwire ntchito imene Mulungu watuma. Nthawi zina zake anthu timaphonyana ndi chipulumutso. Nthawi zina zake anthu mwaphonyana ndi chipulumutso chifukwa chonena kuti malo moti tizindikire kuna kuti watumidwa ndi Yesu Khristu, timayang'ana zofoka zake. Muloleni Ambuye Yesu agwiritse ntchito Alevi alero kuti inu mupeze chipulumutso. Tikadzawalola Ambuye Yesu kuti agwiritse ntchito Alevi alero, ndi nthawi yomweyo imene ife tingathe kudzalandira chipulumutso. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukupitiriranso kunena kuti kumene Ambuye Yesu adapita kukadya chakudya kudali okhometsa msonkho, anthu ochimwa ambiri, komanso kudalinso Afarisi. Ndi Afarisi aja akuwafunsa ophunzira ake kunena kuti, ah, ndi chifukwa chani kodi Ambuye Yesuwa akudya ndi anthu amene ali ochimwa? In short, Ambuye Yesu amene akuti azidya ndi anthu amene ali akaliba yawo, Ambuye Yesu amene azidya ndi anthu amene ali osachimwa. God is not selective. Nthawi zina timatenga kunena kuti popeza dziko lapansi limasankha munthu wopambana mwa njira iyi, Mulungunso amasankhanso munthu wopambananso mwa njira yomweyo. Mulungutu alibe tsankho ngati mmene munthu alili ndi tsankho. Chifukwa chonena kuti Mulungu alibe tsankho, munthu amene Mulungu wamuyitana, ngakhale ali wofowoka, akabwera pamaso pa Mulungu amamulungamitsa. Kenaka china chimene ife tikudabwapo nkunena kuti kodi Afarisi nawonso sadali ochimwa? Sizidakatheka zimenezo kuti Afarisi onse akhale olungama. Afarisi ena adalipo amene anali ochimwa, koma iwo amene ali ochimwa ayiwala za machimo awo. They are busy criticizing others because of their sin. Ena adafotokoza kunena kuti the world of today, sinners are busy criticizing other sinners because of sinning differently. Akuti anthu ochimwa lero masiku ano amakhala akudzudzula anthu amenenso ali ochimwa chifukwa chonena kuti amangochimwa machimo osiyana, nkumaona ngati kuti awa ndi ochimwa, ife sindife ochimwa chifukwa chonena kuti tikuchimwa machimo osiyana. Ayiwala za Ufarisi wawo. Afarisitu akudana ndi anthu ena amene ali ochimwa, koma nawonso adalinso ochimwanso mwa njira ina. Pamene Ambuye Yesu akulandira anthu amene ali ochimwa, akutiphunzitsa kunena kuti we should always hate sin and not the sinner. Tikuyenera ndithu kumadana ndi tchimo monga mmene malembo oyera amanenera, monga momwe nyimbo zosiyanasiyana zimanenera kuti chochimwa tidane nacho, koma tisadane ndi uyo amene ali wochimwa. Anthu amene ali ochimwa tiwapezere danga lonena kuti liwathandizire kuti abwere pamaso pa Mulungu. Kalata iyi ya Dicastery of the Doctrine of Faith, Fiducia Supplicans, inautsa mapiri pachigwa kwambiri kuti chifukwa chani alola madalitso amenewa, chifukwa chani alola madalitso amenewa, pamene mpingo ukusinkhasinkha kuti mwina madalitso amenewa angathe kumuthandizira munthu kuti atembenuke mtima. Nafenso tikuyenera kuti tisinkhesinkhe, wina aliyense payekha payekha, kwina kuti kodi anthu amene ali ochimwa timawathandiza bwanji kumphakati wathu? Nafenso tikuyenera kuti tisinkhesinkhe kwina kuti anthu amene ali olephera timawathandiza bwanji popeza kuti ndi olephera? Pamene ife tikusinkhasinkha zonena kuti anzathu ena ndi olephera, tisayiwalenso kunena kuti nafenso ndife olephera, ndipo tisakhazikike pa kulephera kwa anzathu. Chifukwa chonena kuti sitikukhazikika pa kulephera kwa anzathu, Mulungu nafenso adzatiyitana, ndipo nafenso tidzakhalanso nayenso limodzi pa tebulo la chakudya limene Mulungu adzatikonzere. Amen. Children.